IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagom iti Sanggunian na Panlalawigan dito probinsya nga Adalenda iti Pannakaipaay iti Sweldo karay iti on-the-job trainees so wenno OJT iti Provincial Government of Ilocos Norte. Inbatad ni Vice Governor Matthew Marcos Manotoc, Presiding Officer, saan na napintas no free labor ti kasukat ti bannog oras sa output dagiti estudyante. Kunana, naska na maipayan da ito iti allowance nang runa kat nanginapay iti presyo ti produkto a petrolyo iti agdama. Siguro, JP, parang first step ng regular. So that's the whole purpose, if I'm not mistaken, of JP or intern, diba? Na sapat kumbaga parang testing para ma-hire ng full-time. And I also mentioned earlier that we shouldn't be hiring for free. Kasi pangit po pag free labor sa ibang bansa, hindi po pumasya. Especially pag full-time at may output, dapat may allowance sa buyan. Especially now with the rising gas prices and transport. People in the area are happy na. Kabayatan na, insigida nga inawat ni Bukal Hanson Chua ti suggestion ti Vice-Gobernador kat kunana nga adalan kan pagsasaritaan danto may naig itinasao abanaga. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.